Ni bula vinaka tale na turaga na marama, cauravou na goneyalewa. Ni bula vinaka ragone, vakabauta ni marautaki tiko na veika e se qaravi ena veivanua duidui ni veiqaravi kina. Ni bula vinaka na wekada ni tu ena veikoro ni cakacaka. Na luve i Viti ni vakarorogo voli mai na veiyasai vuravura. Keirau sa vakabula tiko na veiwekani qo ena siga vinaka nikua. Vei kemuni na vakarorogo tu mai na veikoro vakaviti, ena veikoro ni cakacaka, ena veitikotiko vagalala, na veidraki ni bula duidui e lako curumi tiko ena siga vinaka nikua. Se na gauna ni sarava tiko kina na porokaramu oqo. Ni sa bula vinaka. Oqo na ikarua ni ikau ni noda gauna vakarautaki ena kena marautaki tiko na ika40 ni yabaki ni veiqaravi ni kabani levu na Communications Fiji Limited, se na CFL, na suitu ni Viti FM, ka kena ikau tiko vei keda na domodra kei na nodra italanoa. Oqo na gauna e dau rogoci kina na domodra kei na nodra italanoa o ira era sa veiqaravi oti se ra sa cakacaka oti ena kabani levu oqo na CFL, vata kei na sala ni kakaburaki oqo na Communications Fiji Limited kei na sala ni kakaburaki na Viti FM. Ka ni marau ni mai tiko vata kei keda na noda vulagi ena siga vinaka nikua. Au na sega ni vakamacalataka na yacana, au sa na kerei koya mada ga me na vakamacala tiko mada ga vei keda ena siga nikua. Ni sa bula vinaka. Bula vinaka Atu, bula vinaka tale ga na turaga na marama tou vakarorogo ena Viti FM. Yacaqu o Samisoni Pareti. Au gone ni Vanua Balavu, na yatu Lau, koro o Daliconi, tikina o Mualevu. O tinaqu koya mai na koro e Cuvu, mai Nadroga, koro e vakatoka e Nauvevu. Tikina o Cuvu, na yasana vakaturaga tale ga o Nadroga. Au a vuli ga mai na koro, mai Vanua Balavu, sa qai dewa yani Ratu Kadavulevu. Ni se bera sa mai cakacaka tiko na gauna qo, au cakacaka tiko vaka Director Information ena matanitu, noda matanitu qo e Viti. Ka noqu sema mai na nodatou station qo na yabaki 1997. Oti beka ga e dua na yabaki na kena tauyavu. Au a cakacaka tiko na gauna ya ena valewalesi ena FBC, ratou qai sureti, au qai sureti mai meu mai veivuke toka vakalailai na nodatou station qo. Vakabauta dua na gauna balavu sara ya, se qai oti ga e dua na yabaki na kena dola na sala ni kakaburaki qo, a sa mai tekivu. Daru veitalanoa tiko, daru veidredrevaki tiko dua na gauna lekaleka sa oti, na vakaraitaka tiko na bula nei koya na wekadaru mai isevu ni noda vulagi ena nodaru porokaramu qo. Sa mai biu keda tiko ena vica na macawa sa oti. Vakabauta oti beka ga dua na yabaki nona mai tekivu, o ni curu mai na gauna ya. Na nomu raici koya ena gauna ya, gauna se tudonu tu kina na nona bula. E tolomare sa tudonu sara tu kina na wekada qo o Mike. Au vakasamataki koya tiko na noqu mai tekivu ya, baleta ni au a mai cakacaka vata tiko ga kei iratou na Viti FM, ia na tabana ga ni tukutuku, e. Au raici iratou tiko ga na nodratou liuliu tiko na gauna ya, o Mere Lomaloma, tiko ratou kece na dau kacikacivaki ya, Vuli Salusalu, o Jokata Maqio, o Radini Talatala Cakau. Io. Qai nodratou kaci tu me vaka na kena nodratou cauravou tu qo o Mike, au kilai koya vinaka sara tu mai na gauna ya. E, dina sara, dina sara. Se tolomare sa, se dau cakacaka tu beka o koya me dau kacikaciva na bogi sara. Bogi levu, bogi levu. Io. Keirau veikilai na veiwekani ya, keirau veikilai tu ga mai kina me yacova sara na noqu mai rogoca ni sa mai, sa, takali na wekada. Na wekada tu qo. Vakabauta ni tukutuku rogorogo vinaka, Sami, na nomu, na daru mai lesu, rai lesu tiko, e? Ena vuku ni nomu a curu mai ena taba ni veiqaravi qo ena yabaki 1997. Me yacova na gauna o mai biuta kina na vanua ni cakacaka qo ena nomu sa laki veiqaravi tale ena veitabana eso ni veiqaravi ena noda vanua. Vakabauta ni o vakamacalataki ira tiko na veiliutaki ena, se o ira na cakacaka vata kei kemuni ena gauna ya. Ia, na nomu mai lewena tiko na tabana ni vola itukutuku. Rawa ni vakamacalataki iratou mada ga vakalekaleka na nomu itokani na gauna ya? Io, na Viti FM na gauna ya, liutaka tiko na tabana ni tukutuku ena itukutuku vakaviti. Dua tale ga na wekada tou voleka sara. Veikilai ga mai ena cakacaka tale ga mai na valewalesi FBC, Seru Waqanikalou. Liutaka tiko na tabana ni tukutuku vakaviti na Viti FM. Tiko tale ga kina Jokata Maqio. Sa qai tiko o keirau ya, o Benjamin Seru, o kila ni sa tiko sara qo mai Australia. Io. Kei o yau. Io, au mai veivuke tiko ga vakalevu na tabana ni Talkback Show, io, ena Viti FM, e, na Viti FM, io. Ka ni Talkback Show na tukutuku, na ka me baleta na itukutuku, e, io, so na current affairs beka. Io. So na itukutuku dau vinakati me caka na kena veitalanoa. Io. Ya na vuna au a sureti kina meu mai lewena tu na timi ni Viti FM na gauna ya, na tabana ni tukutuku. Io. Vei iratou na tabana vavalagi. Se o koya na nodratou iliuliu tiko qo Vijay Narayan, o koya se cauravou Tolo Mareso tale tu ga kina gauna ya. Se ra cauravou. Io, se cauravou. Io. Ko se dua tu ga vei iratou ga na dau voli tu, ripota na nodratou iliuliu tu beka o Samantha Magic, sa qai lako vei Virisila Buadromo. Io. Sa dina. Keitou a tiko sara tu na gauna ya, qai liuliu tiko kina Viti FM e dua na marama o Mere Lomaloma. O koya e lako ga mai na FM 96, e. Dau marama rogo levu tu na, ni dau cakava tiko na breakfast show vei iratou na FM 96. Donu. Rau vata kei Lulu Bucks, ko na turaga lasa ya. Gauna sa tauyavu kina Viti FM, sa qai dewa mai o koya, sa qai kerei me mai tauyavutaka na Viti FM, sa qai veisureti o koya vei ira kece na digitaki ira na, ira na mai kacikacivaki. Sa qai digitaki o ratou na tabana ni tukutuku. Ka bau mai curu tu yani kina o yau na yabaki ya, 19. E tabana ni tukutuku tale ga, e? Tabana ni tukutuku. Dua na bolebole levu Sotava Sami ena gauna ni nomu cakacaka? Bolebole levu beka ga. Baleta ni noqu sureti mai, mai veivuke na Viti FM, kau veisotaritaka vata tiko kei na noqu a rogoca na nomudrau veitalanoa kei Mike. Ni, o, na gone qo, na gone qai mai tau, mai cakacaka kina Viti FM. Io. E duatani sara ga na ivakarau ni cakacaka vou e kauta mai. E kauta mai, io. Mai veisautaka sara ga. Io. Baleta o kemuni, o yau, keda kece qo, vuli salusalu, even o Seru Waqanikalou, keda vuli ta kece mai ra ya. Walewale si na vakarau ni wale su na gone ya, e. Vakarokoroko, e sega, e tabu mada na veidredrevaki, e tabu. Ia qai ko lako mai o Mike. Duatani sara ga. Koya vakamacalataka tiko na kauta mai o Momo. Nona itavi ga o Momo, nona job na ga me dredre. Dredre. Ni sa dau talanoa lasa o Mike. Se lasa se sega, o koya me dredre ga. Io. Ia o koya na tamani kakaburaki ni o ratou na announcer. O yau na noqu yasana. Ko na bolebole tiko vei au. Ko na talkback show vakaviti. Ia sega ni talkback show ni keresere. Ko na talkback veitalanoataki na ulutaga. Ulutaga. Na ulutaga eso e vinakati. E tiko na, au vakasamataka na gauna ya, dua na talkback show ya, keitou a veitalanoataka tiko na ka baleta na HIV. Io. Ko sa qai veitalanoataki tu vale mai. Io. E wili sara kina noqu lako tu i dua na, i Thurston Garden. Io. Na banisini kau i kea, keirau lai veitalanoa kei dua na cauravou koya e tauvi koya tiko na AIDS. Io. Na gauna ya se ka vou sara ga, e? Io. Mo qai kauta mai ya na veitalanoa, me qai biu na walesi. Io. Oti ya sa ra qai qiri tu mai na lewe me ra kauta mai na nodra nanuma se cava. Kei na nodra taro tale ga. Io. Se ka vou sara na gauna ya. Dina sara. Ka ni bolebole toka ia, e mai veisautaka tale ga na ivakarau ni kakaburaki na gauna ya, au sa qai raica tu na gauna ya. Kemudou na Viti FM sa madila tu, dou sa kilai tani tu na ivakarau ni walesi na gauna ya. Io. Ni 97. Io. Se ka vou sara ga, ko keitou sa ga tiko ni keitou sa qai tauyavutaka. Tauyavutaka na gauna ya. Dua na gauna guiguilecavi dredre vei iko na nomu a veiqaravi tu ena kabani qo na CFL, se na station na Viti FM? Levu sara na gauna vinaka, na gauna mai veiqaravi tiko kina. Vaka vei au, au vakasamataka tiko na veika vivinaka au mai donumaka na noqu mai veiqaravi vakalekaleka na Viti FM. Na ivakarau ga ni, io, na ivakarau ni veiqaravi. Baleta keimami qo ni da tu mai valewalesi eda, e ka ga me baleta na noda cakacaka ga ni vola itukutuku, na ka ga iko lai sokumuna mai, mai vola, kaburaka. Ia, na Viti FM sa qai mai kila tale kina na ka beka vakabisinisi beka se na kena maketetaki na nomu cakacaka ni kakaburaki. Dina sara. Dua na ka au mai vulica vakalevu qo, kemudou se vakayagataka tiko ga qo. Na kena digitaki mada ga na roka qo ni Viti FM. E sega ni tu tu ga. Sega, au vinakata ga me dromodromo, me damudamu, me lolo. E vakasamataki vakavinaka. Vakasamataki vinaka, vakadigo vinaka. Io. E lako mai na research. Qo na cakacaka au vulica mai vei Mere Lomaloma. Io. E research taki sa qai tukuna, oi, ira na lewe ni vanua dau coba totolo na matadra na roka e dromodromo se damudamu se lolo. Io. E solia tale vei au dua na rai ni vakarau ni veiqaravi. Oi, na ka kece qo me da dau vakasamataka na noda veiqaravi. Ia na ka au qai mai vulica sara ga vakalevu na qo mai tiko. Donu vakavinaka. Vinaka sara vakalevu na italanoa vei kemuni na wekada ni vakarorogo tiko mai. Noda vulagi tiko ena siga nikua, vakabauta ni sega ni vulagi vua, Samisoni Pareti, veiqaravi ena sala ni kakaburaki qo na Viti FM ena vica na yabaki sa oti, veiqaravi tiko na tabana ni matanitu ena gauna oqo, ena noda gauna vakarautaki na domodra kei na nodra italanoa. Sami, toso tiko vakamalua na nodaru veitalanoa ena nodaru gauna vakarautaki oqo. Rawa mada ga me vakamacalataka eso na veisau, se na veiveisau iko mai raica ena gauna cakacaka voli kina ena rumu ni vola itukutuku, vata kei na ka o sa raica tu ena vuku ni veiqaravi ena gauna oqo. Sa duatani sara, e? Sa duatani sara na gauna oqo, Ubi, vaka daru a veitalanoataka vakalekaleka, e? E liu na retio era rogoci keda tu ga mai. Io. Ko a tukuna beka o Mike na nomudrau a vei interview. Gauna se cauravou lailai kina, ko sa dau via vakadikeva na nona retio. Io. De tiko i loma na, io, ira na vosa tiko mai. Ira na vosa tiko mai. Ia, baleta gona ya, ni rogo tiko na rorogo, rogo tiko na domoda, ia da sega ni raici koya tiko, e tiko i vei o koya vosa tiko mai qo. Io. Qo na gauna qo, keda sa rawa ni lako na Facebook, sa raici kemudou na kacikacivaki tiko na studio, dou veitalanoa tiko, da dou wiliwili tiko, o cei sa kere sere tiko mai. Dina sara. Sa duatani sara. Dina sara. E liu e na retio na ka ga e kilai tina na rorogo, e? Io. Ia oqo, kemudou sa na Viti FM na gauna oqo sa, sa sarava. Sa, io. Io. Sa rogoca, o sarava, io, o sa vakadinadinataka. Na gauna ga o vola mai kina dua na ka, se o qiri ga mai, io, sa rogoci iko, raici iko tale tu ni o lako tale tu. Sa duatani sara. Io. Na misini sa tu na gauna oqo. Sa vakarawarawataka vakalevu na veiqaravi, na sa na ka dua tale ga au vakabauta vei ira na vakarorogo, ira na dau taleitaka na rogo vakalesi. E sa rawarawa tale ga vei ira, e? Meda veitaratara tiko. Io. Dou ra vakamacalataka beka ira na kena dau. E liu na retio, e vaka e one way tu ga. Io. O kacikacivaki ga, io, kaburaka tu yani, io, o keda mai vale da vakarorogo tiko ga. Io. Ia na gauna oqo, io, baleta na misini, na technology sa tiko. Right. E sega wale ga ni dau kacikacivaki tiko, sa rawa tale ga vei ira na vakarorogo tiko mai, mera qiri lesu mai, rogo tale tiko na domodra, mera tukuna tiko mai. Io. Na cava nodra droma na ulutaga kece. Sa totoka sara ga, vinaka sara na veiveisau sa yaco tu. Tu ga na gauna oqo, e? Ena nomu loma ni rumu ni dau vola itukutuku na gauna, vakabauta e liu, dou se wiliwili ga na pepa, e. Wiliwili ga na pepa. Io. Se wiliwili ga na pepa. Me keitou na vakadewataka, io, na tukutuku e vola mai vavalagi. Io. Keitou sa qai mai tiko ga na computer, me keitou vakadewataka. Sa qai print, e? Sa qai print, io. Mo sa na qai raica tiko ga nomu time. Na gauna nomu time, mo sa qai cici so na gauna, e? Sa gauna ni news, se wele tiko mai. Io. Dua na gutu wabula mo na cakava na studio mai. Qai wiliwili tiko, sa saga tiko mo kua ni rogo tiko nomu icegu mada ga ni wiliwili tiko. Dina sara, vakabauta e dua na veisau levu ya sa, e? Dua na veisau levu. Mai na gauna ya ki na gauna oqo, e? Kevaka e dua o rawa ni cavuta ena siga nikua, koya e dau vukei iko vakalevu, dau vakavulici iko vakalevu, vakasalataki iko vakalevu ena nomu gauna ni veiqaravi. O cei beka ya? Rau na rua ga ya, o Mere Lomaloma, ko sara na marama matai ni gauna keirau veitalanoa kina, qiri au yani me keirau mai veitalanoa ke rawa niu mai cakacaka na Viti FM. Marama iTaukei. Io. Kila na gauna ya, e? Io, dina sara. Me ra veiliutaki na marama, se sega ni levu sara. E dua tani na rai, dua rai yawa sara tiko na vanua e raica tiko na marama qo. Io. Levu na lesoni au vulica mai vei koya, vaka au vakamacalataka tiko na nomudou logo qo. Io. Kena ikarua na qase ga ya mai na Masimasi. O Seru, io, leqa ni Kalou. Dua sa madila, sa buta vinaka na kakaburaki, kena vosa vakaiviti, e. Uasivi o keimami na tatu mai na tabana ni tukutuku, dau levu ga ni mai vosa tu ga vakaperitania. Dina sara. Ia, qai mai sagai me keimami volavola vakaviti, vosataka tale ga vakaviti. Io. Dua na tamani ulunivanua levu, e. Dina sara. Qai mai caka tale tiko na vuli vosa vakaviti vinaka, qai mai caka tiko na qase nona. Seru Waqanikalou, dua na vuli levu. Dau levu na gauna e solia vei keimami. Qai rawarawa tale tu ga na veitalanoa o rau ruarua qo, sega ni vaka me ra vosa tu me sa da na dredre na vosa vei ira se turaga vei ira. Rawarawa sara tu ga na veimaliwai ka levu sara na ka eda vulica mai vei rau na turaga na marama. Bera se mai cava na nodaru veitalanoa lekaleka, Samisoni Pareti, ena siga vinaka nikua, na domodra kei na nodra italanoa. Na kabani levu qo na CFL ena marautaka tiko na yabaki qo na ika-40 ni yabaki ni veiqaravi, se na CFL 40th birthday. Dua na nomu itukutuku raraba vei ira na lewe ni vanua oqo o Viti. Au vakabauta e kalougata dina na vanua o Viti ni tiko e dua na station ni kakaburaki vaka na CFL, Viti FM, na FM 96, nomudou station taucoko. Ke me a dua tu ga vaka na vale walesi, ena sega soti sara beka ni maucokona se totoka tu na veiqaravi vaka da sa vakila tu na gauna oqo, e. Au se vakayalotaka mai na yabaki e tekivu kina na FM 96. Io. 1985, baleta yani sa qai biubiu sara tu ga mai Lodoni, keitou sa qai mai tiko i na University ni Ceva. Io. E veisautaka sara ga na ivakarau ni veiqaravi ni vale walesi, e. Io. Baleta vaka au sa tukuna tiko e liu ya, vale walesi mai ra. Io. Baleta ni ra veivakavulici kina o ira lako mai Peritania na gauna ni koloni, BBC, e. Io. E vakarokoroko, e formal tu ga na ka ni vosa tiko mai. Io. E tabu ni o dredre, tabu ni o cakava tale dua na rorogo. Io. Ko oqo, Sa mai nomudou curu mai na CFL, e veisautaka sara ga, me vaka ga na veitalanoa, veitalanoa vata kei ira na dau itoka. E yaga vakalevu, na ka ni da via rogoca na vakatagi, e lako yani na vakatagi. Ni da via veitalanoa, e rogo mai na noda veitalanoa. E sa qaravi sara ga na ka era vinakata dina tu na lewe ni vanua. Koya eda vakavinavinaka tiko ni sa mai 40 na yabaki qo. Qo dua na station sa yaga vakalevu, sega wale ga i Viti, au kila ni na Pasifika, dau lai veivuke tale na kena tara na station mai Solomoni. Sa yaga vakalevu ka au vakavinavinaka tale tu ga kina mai na cakacaka sa tiko kina qo na tabana ni tukutuku ni matanitu. Sa dua na ilavo keitou rawata me soli ki na kabani CFL, me rawa ni veivuke ena kena vakarautaki na itukutuku ko na yaga vei keda lewe ni vanua. Yaga na bula. Da valuti tiko qo na ivalu ni HIV AIDS. Ia, HIV AIDS, ni ka me baleta na drugs. Na ka kece qo. Sa vakavinavinaka ni sa curu tale ga mai kina CFL me vakayagataka na taledi kei na kaukauwa levu tiko vei kemudou, me rawa ni vakavulici tiko ira na luveda. Dina sara. Ra maroroi, ra taqomaki mai na veika ni bolebole sa da sotava tu na gauna. Turaga na marama, cauravou kei na goneyalewa, se koya tiko ga na itakitaki lekaleka mai na noda gauna vakarautaki, na domodra kei na nodra italanoa. Sami, vinaka sara vakalevu na gole mai, kalougata tiko na qaravi itavi. Vinaka vakalevu. Vinaka sara vakalevu sara.